Duniyar mazé musolman hoóde koum duniyar mazé hondilla, hondilla zasé aijjó gúmot táki hoóde hotágan tuáñra só báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorír añár zati báiyain bála asó, alhamdulillah, bála así. Ó báiyain, oinno zat loiyóre ki hoiyúm, nizor zati loiyóre agottú hóboror hotá. Añára to mane musolman ói, añára to Kuran hádisor hotáre amol gorón saá, fari edde no fari, fúno no saá. Duniyar mazé musolman aijjó foijjonto hondilla bekuf no, salak ói baade hondilla gúmot táki hoóde hotágan tuáñra fúniso. Allah edde Allar nobi nize baade hoódde duniyar mazé zedún niki kuffar ókkol asé, zedún niki kolma sára koum ókkol asé, iín bóle honódin musolmanor dustó ói no fare. Iínor zodi se dustó ói faredde óile onora yar agor zindigiré, añárar nobi ókkol guzori giyé de zindigiré tuáñra uthái giya fissá zaiso, e zindigir ikká zaiso, kuffar ókkol duniyar mazé musolmanor dustó ói fare náki no fare hoódde ziníccán. Tóile onora lot faiba. Ikká zoódde óile honó hálotor mazé kuffar hódin musolmanor dustó honódin ói no fare. Zodi se añára zodi musolmanor fisóttu, musolman zodi se añára kuffar ókkolor fisóttu zodi foriyóre zodi se nizor hókolla, nizor hókolla abas uthár hoódde óile, nizor hókolla duñr mehénnot gorí de óile, yían honó hálotor mazé ói no fare, yían ekkán bicí boro zúthor bútottu ekkán zúth. Yían añára onoráttu bicí buzón saá. Acá gorí buzí faijjó báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.